Kim Idol. Francis. Ate Lab. Hello. Hello. Good evening po sa lahat. Remal yun. Mag-in na po ako. O, saan po? Ate Lab, salamat. Kuya Jufat, Kuya Ebong, Sisikoy Tilingling. Ayun, Tilingling. Tikangkang. Tinggililing. Salamat. Nature, Ma'am Jad, thank you. Loves, sino ito yung kanina? Sir Efrin, salamat po Kuya Jofat. Loves Ani, salamat. Ma'am Gemma. Hindi ko na mabasa. Naghang na yung tab ko pala. Thank you po. Bye-bye. Ate Lab, mag-end na po ako, Kuya Jofats. Kung sino man po yung nakatambay dyan, salamat po ng marami sa inyong lahat. God bless po. Thank you po. Bye-bye po. Paano ba?